Anak ka dyan. Luwag naman. Okay, mapupunta sa wilang bola. Upper Kalingon. Wag bola Jilo. Jilo, wag bola. Okay, jersey number 02. Golosino to jersey number 02. Kalaban, Santos. Iginapon sa Balayo. Sumubok, nakabok. Sumubok, Balayo. Daugod, rebound by. Good. Jersey number 15, Piquet. Jersey number 10, back to Piquet mga kaibigan. Agawan. Ditso. Jersey number 15, Piquet. Sumubok. Bola, bola, bola. Rebound. Santos to pinkish to Jillian. Jillian sa gilid. Sumubok na good. Rebound by Buyuro. Pasok for 2. Ako na po mo, Santos. Di man maglantaw. Nagpawadali. Pasok for 2. Wag bola. We get out of bounds. Lower Kalingan. Ball position. Upper Kalingan din. Lupig ba ng bata ni Santos ug dinuay dito si Bira ani Jilo. Okay, jersey number 11. Wag bola Jilo. Paglantaw. Sumubog. No good. Ang gawa ng buwan. Rebound by Pinkish to Julian. Asas parang to Golosido. Jersey number 10. Pasang. Ito. Ipinabon ka. Screen Jilo, screen. Tiyal. Nangabo. Ibigay kay Piquet. Piquet mga kaibigan. Sumubok. No good. Rebound by jersey number 7. Santos. Ipinabon. Jersey number 7. Golosino. Last 6 and 15. Okay. Pabanda Piquet. Pasok for 2 points. Okay, substitution. At Boynay in Ayok. Ibon Santos. Nagharap ka ba sa Let's score. Ambak ba? Kuha atangi. Jersey number 27 Buyuro. Nakabo, agawa na bungkos. Santos itinakod. Nakabo, out of bounds. Wag bola Jilo, ikaw daw bola Jilo. Ikaw daw bola ba? Ikaw daw bola. Yan. Piquet. Nagbagadali Piquet. Nowhere. Chilial. Iba by Chilial. Agawa na bungkos. Iba by Santos. Santos mga kapatid. Ilog ka. Kamadali Bester Santos. Guarded by Piquet. Sumubok sa bayan. No good.